Nobena king Birhen ning Lourdes king kanam a aldo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat Ibpa at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ding e pabilang a kapanalansangan ampon keyalan pasalamat a depatan ku keka. Akikilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku, ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu. Layun tatantu kung matibe e na miuman mikasala, king kasaupan na ning kekang malagrasya. Amen. Pamuklat a panalangin. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingira ning siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamanguyat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu king malalasan ning kasantu-santusan a anak mu. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaban iting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan ku king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na mekapauli kaniting kanam a aldo. Kanam a aldo, ing Indu ning Dios, e mu yang buri na ing panalangin tala ring makasalanan, nune ing sisian tala naman ding kekatang kasalanan. Manibat ketang alang anggang pakasautan na, akakit na ing mialiwang dewakan king yatu. Manibat karing banua, akakit na ngan ing pepabilang a kasalanan a panyaptan ning tau, at ing paimura ra king Dios ding dakal a bininyagan. At anti ning e na na tutung apibatan ing pusu nang malugud, migsundu yang tinipa keti sulip ba neng amuyutan penitensya. Ginamit neng gawan paralan ing metung a alang beluan a anak, ing metung a indung malugud antimo i Maria, a manakit king e ra tutuknangan a limuran ing kasantu-santusan nang anak. Ing metung a indung antimo i Maria, akakit no ring taung anak nang binang kaluguran, pupulai lang tutulandung king kalalaman, gigising na karela, king balang mikabyus ding anggang mekulimlim a kalinisan, alang aliwang dalanan, nune ing dalan ning penitensya, ba reng apamatulan i Jesus. Dapot karakal da kasi ring sukat magpenitensya, ding aliwa kinampi la king kabalatungan, ding aliwa naman atin la pin sang kasalpantayanan, dapot buri rong suyuan, miyagnan ing Dios ampo ing yatu. E ra na gaganakan king e la malyaring piabayan deting aduang Ginu. At ding aliwa karing mismung kongregantes nang Maria, mababaldug la mu naman king mesabing kabalatungan, king uli na niti, kapilitan dang sisian pagbikilan. Misip-isip tamu a pakiramdaman ta ing siwala nang Mariang kasantu-santusan, a alang tuknang mamaus kekatamu, ba tang sisian mataktak ing kasalanan tamu, at kanita malyari tang dasan itang ligaya banua. Pigunaman iting mebasa at aduan ing grasyang pagnasan kamtan kaniting nobena. Salese, Itang mengapalyari karin king Gruta ning Lourdes, makapalusuk, diling makabalisa karetang tau karin. Detang kekaldan alang tuknang magsundu, ampo itang makaunang dili karetang kekaldan. Dinatang ne pin i Bernardita king oras kagulyan nang pamanyatang, at sinipin ku keya, ba kung apagmasdan miyamasamas ing anggang pangilus na. Agad-agad itang aske na minalis a diwa, antimo waring mitindagan king metung a aslag a e miakakit. Migparatna ya ketang bili na, bigla yang mitasampong antimong kinatmung tula. Lingus-lingus ku, ala kung akit nanu man, dapot makanyan man nanu ing sabian ku kekayu. King pamanakit ku ampong pangarungut ku ketang pangaliwa na aske ning anak a Bernardita, itang anggang makapaunang balisa ampong balakit kung kaukulan, ing sablang nasa ku salansangan kanitang bage, ampo ing anggang keyalan kung kapaniwalan, pawangan mapagmulala panamdam ku. Apagumasdan ku, wa patutuan ku pin, king karin ating tinipang menibat banua. Itang pangaliwa na aske Bernardita, aliwa na i Bernardita, nune antimong metung anghel a ibat banua. Itang pangimut na ketang pamangurus makapagmulalang bina, nanu pat nukarin banua ating mangurus. Bukud mu pin i Bernardita ing makarapat ketang panabilin na. E ku balu ing daptan ku ketang kaorasan, pigpilitan kung agwantan ing kakung pangisnawa, ba kung damdaman itang pamisabi ra, ing Virgen ilang Bernardita, akakit ku kanita ing masapsap nang kagalangan kabang pangadyan ne ing Santo Rosario, nganang mengamanung Señor Estrada. Kaybat nitang pamisabi ra, ing Virgen ilang Bernardita, minukyat yang makasiklaud iti manibat keta sapa, anggang kailibutnan na nitang roka, manga 14 a metro. Dimdam na karing anuan a labi ning Virgen ning amanu, "Penitensya, penitensya, penitensya." At i Bernardita, ulitan na namang sasabian. Mumunang panalangin king kanam a aldo. Ani ku pu makasiklaud arapan na ning trono ning pakalulu ning Dios. O Mariang malugud, manyawad kung tawad ampong pakalulu. Mikasala ku pu keka, Dios ko, pauli ning kaynan ku, Ibpa ning kayupayan, pauli ning keyalan kung balu, king sinalangsang ku king bugtung mung Anak, kabiasnan a alang angga, at king pamisarya ku, sinalangsang na ku man king Espiritu Santong mapamakalulu, kaniting e mu nanung dewakan ku, pakisalanan da ka, kakatas-katasan na Trinidad. Ngeni akilala ku na ing sukat kung daptan a penitensya. Adaun ku pu ing kapatawaran. Tatantu kung magbayung asal king kasopan ning kekang malagrasya. At ika pu, kasantu-santusan a Birhen, anti ning inagyag mu ku king dapat penitensya, e mu ku pu sa paimburisan, nune bagkus pakiabutan mu sa ing kapatawaran king sablang kasalanan ku, at banting upayang e ku no miuman pasibayung daptan, purian da ka karening Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Panalangin aldo-aldo. Pigaganakan mu sa, o mapakalulung Virgen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi, ing atin katau mu man, karing e pa bilang a migsantung king mal mung pamanampun, minyaud kekang saup at menigapu king pakalulu mu, asikwil mu sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Virgen a Indu da ring Virgenes, at ing agyamang a niku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayaduanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Amen. Letanyas king kalinis-linisan a pangakagli ning kasantu-santusan a Birhen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Birhen a malinis dili karing sablang birhenes, panalangin mu kami. Birhen a alang ditmang dungis king pangakagli na, panalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templo nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king igrasya na, panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis, busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag nang sarilinis ding angeles, panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya nang sarilinis ding propetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding birhenes, panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding keka manalig, panalangin mu kami. Abogada rang sarilinis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding herehas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes. Ba king sukat mangaintulid lumabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Kaduang panalangin king kanamay-aldo. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanung dagulat a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita. Panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku king sablang masikan a pamamilatan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino ampon makanono a danum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaganang danum ning malagrasya mu. Barang patdan ing kau ku king sablang tula keti king yatu, at linisan de ing kaladua ku, ba yang magkamit king ligaya banua. Amen. Talakad tamu pu. Gozos king Birhen de Lourdes. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Lisyan na ing lungkut ampon kasakitan a kepanindigan na ning masamyung rosal. Lisyan na pablasang ing Birhen a malam king tula a tineng magmulang titiman. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing busilak, layun ing pundung na mausta neng lidlad, ba nong asalikut ding anak nang liyag, ampon ayampunan ding ingsil a palad. Layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti iya ing sampaga. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit keyang Bernardita inyang kamumulan, meyuman ing lub na dapot pangkai, mipabalikwas ya't leko na ing takut at nganang sinabi. Linisyan na ing lungkut ampon kasakitan, uling ing Birhen king tula tine titiman. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun, kabud kadalpak da ring minlungang kamal a bitis nang Maria, misapwak ya minsan layung sinibut pa ing metung a ulung malino't marimla, yang larawan ning tula at kanwanan, a kenumang tau babie nang pagkalam. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makatiman la't makayaninag, at malda nang pile a e na milakad, ding karerang sumpang da mumugse maralas, o karakal da kasi detang malungkut a pemutulan mu, o Indung malugud. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang pilit ing makasalanan, nung ika ing sumaup, o Virgen anuan, layun king pusu na maustang mitanam ing samang debosyon a kekang pegkalam, at pamibalik na king lub nang melingo, keka yang darampal king arap ning Ginu. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pa mang tau ing tula't kanuanan a kekami babie mu, at ing alang kabas at minlungang yumung pamitantiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda na patawad ngan tutu ning e mimusingan a pangakagli mu. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen ning Lourdes, a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen kang e memusingan king pamapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit ing anak mu. Tauling panalangin. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli nang Birhen Maria, Misadyang kang pakasautan na ning bugtung mung Anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan, uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Betala pu kaniting banal a misa ding pamilyang magpasalamat, Abelardo and Lourdes Silo and family, Joey, Josie, and Therese Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Almario Juan and family, Jason and Sheila Marie Castro and family, Mr. and Mrs. Thomas Woodward and family, Mr. and Mrs. Sergio Carreon and family, Dr. and Mrs. Pedro Mercado and family, Lourdes Carmona and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Annie and Buddy Gomez, Mr. Eduardo and Marie Lascano and family, Nelson and Lerma, Arnel and Janet Terrado and family, Edilberto Yumul and family, Mr. Ray Daag and family, Zach, Catherine, Carlos Sadsad and family, Julie Pineda, Mary Ann Lugtu and family, Boy Lusung and family, Mr. and Mrs. Abner Mutok and family, Mr. and Mrs. Maggie Arceo and family, Lourdes Macapagal and family, Mark, Michelle, Lila Rivera, Clarita, Eileen, Emeline Samonte, June, Yves Gabriel, and Leah Samonte, Shane, Lance, Kenzo Bautista, Argenel Terrado, Lourdes Santos, Remedios Macapagal, JJ and Lotlot Palyasigi and family, Yolanda Rivera, Engineer Raul Canlas and family, Engineer Marcelino Canlas and family, Nilo Nicdao and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Beltran and family, Maria Fatima Valenzuela, Roger Arceo and family, Christopher and Annie Gomez and family, Eduardo and Celerina Pineda and family, Alan and Alvin Pineda and family, Carol and Arnel Pineda and family, Sheba and Archie Pineda, Lovely and Annabel Pineda, Leonardo and Lutgarda Sanchez and family, Priscilla Sumido and family, Basilio and Tess Alvis and family, Neon and Natividad Corpus, Frida Basig and family, Maria Villena and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico Pineda and family, Puring Miranda and family, Rosel Pineda, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Mayor Eduardo Dimandatu, Arthur and Alice Pangilinan and family, Arce family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Timoteo and Alvis family, Ana Gail Barin and family, Paulino Maningas and family, Michael Maningas and family, Aniceta Gomez and family, Felipe Maningas and family, Zenaida Maningas Belica, Mr. and Mrs. Jose Guanlao and family, Yolanda Rivera, Jojo and Malu Gozum and family, Carol De Jesus Labitag, Mr. and Mrs. Alan Zapanta and family, Rafael and Leticia Bungay and family, Fidel and Len Pineda and family, Lourdes Teano, Edgar and Rhea Santos and family, Ligaya and Michelle Pauline Deirit, Lourdes Ocampo, Brian Cruz and family, Lindsay Cortez, Lucy Danan, Enrique Aguilar, Adrian David and family, Doctor Victor and Doctora Monique Pineda, Amy Houston Manalastas family, Lourdes, Edgar, Adrian, Andrew Pineda, Rivera and Cuenco family, Eduardo and Mirna Pamintuan and family, Liangco family, Rolando Vitug and family, Simon and Gwen Mangio, Remy and Zenny Mercado and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Rivera and Cuenco family, Norma Parbo, Ernesto Gueco, Ernesto Quizon, Lourdes Escoto and family, Petronila and JP Santos and family, Intes Rivera family, Piping and Lucy David, Laverne and Maureen Lumanog, Claire and Levin Lumanog, Arnie and Connie Ella Ducot, Alvin and Grace Gabriel David, Brian and Joyce Quincy Biel Sibug, Mr. and Mrs. Robert Manalang and family, Elena Sigua Flores and family, Ricardo and Ana Capili, Matthew Joseph Garcia para king kayang birthday, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Maria Lourdes Ancheta para king kayang birthday. Mr. and Mrs. Ellie and Arlene Roman, Miss Ellie Rose Roman, Cindy and Patrick James Serrano, Emerito and Zenaida David and family, Telma and Arthur Musngi, Del and Jenny Romero and family, Martha Romero and family, Mr. and Mrs. Feliciano Sanggalang and family, Rolando Torres and family, Danilo Antonio, Architect Jewel Torres for passing Architecture Board exam, Safe Travel Teresita Elizar, Karil Shane Reyes. Kapasalamatan na pu para king successful operation na pung Dave Elijah Cabaya. Yabe tala naman pu king kekatang panalangin anting kayadwanan da ri Belinda Timog and family, EJ and Earl John Capati, Rico Angelo Sabado, Maria Catherine Maglalang, Carmina Maglalang, Camille Ignacio, Ofrey Cortez, Maureen and Jay Manyalak, Rochelle Joy Manalastas, Pauline Daniel Manalastas, Music Karen Music Tutorial Services, Bernadette Luhera para king kayang good health, Clarita Emeline Samonte, Lance Kenzo, Rustica Andres, Esmelita Asuncion, Felipe, Sosima Maningas, Susan Mendoza, Alberto Mendoza, Estabilio Santos family, Jomar Jimenez, Clarity Fernando, Adoracion Manalo, Wendy Roman, Grace Motok, Zairil Garcia, Aiza Marie Rivera, Teresita Elizar, Doktora Catherine Abigail Galang, Krisha Aleli Galang, Rosita Ocampo, Joel Castro Jr., RJ Carmona, Karen Magcalas, Flora Palafax, Ernesto Estabilio, Edgar and Reina Parbo, Al and Lizelle Bitug, Titus and Ana Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Consolacion and Mendoza family, Christian Zapanta, Hazel Ann Biray, Benji Palapax and family, Angelica Joy and Nico Belica, Gian Carlo Mendoza, Ian Christian Roman, Yolanda Rivera, Florence Bennett, Nicole Francesca Ronquillo, Harold King de la Cruz, Arizel Micah Pamintuan, Caitlin Nicole Capili, Adrian and Andrew Pineda. Yabe tala naman pu king kekatang panalangin para king malagwang kapaldanan da ri Elizabeth Carreon, Joseph Rubio, Roberto Messina Jr., Ulysses Prades, Juan Carlo Di Macali, Flor Limpin, Antonio Barin, Roxy Zablan, Christine Silverio, Marvin Serrano, Karen Fernandez, Lordino Cuenco, Alan Esteban, Bienvenido de Jesus, Francis Gilbert and Mariposa Mahia, Caleb Mateo Pisante, Caliana Carreon, Bienvenido de Jesus, Josh Galang, Daryl Sanchez, Micaela Boydon. Yabe tala naman pu ring kapatad tamung meangu na bie, ila ri Erlinda Juan, Eric Roque, Gabriel and Fe Olalia, Marlon, Basilio, Avelina Roque, Jonavis Wing Pineda, Honorio Rivera Pineda, Avelino Samonte Sr., Bonina, Emilio, Arclipedes, Helito, Reynaldo, Alain Kasupanan, Juanita Bacani, Gloria Carreon, John Paul Manalang, Mariano Mendoza, Benito and Francisco Lusung, Reynaldo Macapagal, Ernesto Supan, Urbano Espenida Jr., Beatriz Mutuk, Reynaldo Flores, Eliseo Jr., Reynante Gomez Sr., Agustin Maningas, Maria Abelardo Francisco, Reynaldo, Emily, Virginia Bacani, Cirilo, Leo Vilgildo, Juliana, Segundo, Felicidad Pamintuan, Pedro Liangco, Eduarda Gloria, Seferina, Raquel de Jesus, Vicenta, Victoria, Asuncion, Filomeno, Lorenzo Ocampo, Enrique, Oliva Yalung, Abraham Sarmiento, Jesus Balagtas, Cecilio, Maria, Seth Castro, Felipe Pineda, Pablo Gueco, Enrique Aguilar, Honorio, Remedios, Alfredo, Gertrudes, Romeo, Alicia, Bienvenido Sr., Isabelita Rivera, Lazaro Maniago, kambe da ring maldang kaladua king purgatorio. pa ring sabla. Atyu tana pu ngeni king kanam nang aldo ning nobenaryo king kekatamung patulunan, Birhen ning Lourdes. Bilang kawan nang Kristo, makatipun ta ngeni ban munye kapasalamatan karing grasyang tatanggapan tamu at pasaup king Banal a Espiritu ban agawa tamu ing keyang kaburian. Ing manimuna pu king kekatang banal a misa, bait ya pung San Luis, Pampanga, metung karing bayung pari a makaresidente ngeni pisamban maragul, Holy Rosary Parish, Angeles City, i Reberendo Padre Gian P. Sagum. Talakad ta pu ngeni at ikanta ing dalit a pamuklat. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Viva Virgen de Lourdes! Viva! Viva Apung Lourdes! Viva! Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan ning Indung Virgen ning Lourdes, kapamilatan na sana ning keyang panalangin at alimbawa, ipagkalam kekatamu ing kapaldanan karing kekatamung karamdaman, kapakibatan karing kekatamung pekamalalam a kayadwanan. King katahimikan ding kekatamung pusu, kekatalang kilalanan at pagkalungkutan, detang dakal a penandit, e taya liguran ing Dios. Detang dakal a penandit, e tamu meging tapat karing kekatamung pangaku. At dakal a beses, e tamu pepalwal ing kayapan ibat karing kekatamung kapilubluban. Anyawaran tamu ing kapatawaran at sikanan king Ginu. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. Aduan mi keka king kasalpantayanan at lugud, o Ibpa, ing lingapan ming familia mung makatipun ngeni keti, king kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala king pamisip e mu belikdan, alang luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan da ring panalangin nang Jesus, ding kanwanan a mipangaku karing alang aliwang panaligan nune mu ing Dios, tairan da ke sana karing kalam ning kayarian mu banua. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, dakayanan ku la king pamangan yu ring danupan, at ibuka yu la ring pibale-bale yu karing pakakalulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubas, at e yu la tatanggian saupan ding kamag-anak yu. Kanita, sunlag ya kekayu ing lupa ku, anting aldo ning abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kung atyu kekayu, ban iligtas da kayu, ing pangatyu ku kekayu, ing maglualu king sablang aldo ning bie yu. Pakibatan da kayu potang manalangin kayu kanaku, potang maus kayu, makibat ku. Nung tuknang na kayung manalipit, manabusu, at magsalitang marawak, nung munye kayung pamangan karing danupan, at saupan ding atyu king pamangailangan, kanita, ing dalumdum a makapadurut kekayu, miyalilan king sala ning kaugtuan aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. Metung yang sala king karalumduman para karing taung banal. Magana ya, mapaglunus at makatuliran. Mapalad ing taung mapamaram kualta at mangabiayan king pipawasan na. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. E ya mabigu kapilan man ing taung mayap at parati neng ganakan. E ya tatakut tanggap king mayap a balita, maskat yang kapanaligan, at king Ginu manalig ya. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. E ya maliligalig ni matatakutan man, makasiguru yang akit na lang masambut ning keyang kasalang. Makabungkat ya gamat karing pakakalulu, mapanyapat yang mayap, manatili kapilan man ing mayap nang pilubluban, maging mayupaya ya at miparangalan. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kanitang dinatang ku kekayu, kapatad, ban ipanaral ku ing makalihim nang katutuan ning Dios, e ku migsalita king mangalalam a amanu o king mangatas a kabiasnan. Uling sinabi ku king kanakung sarili, ing kalingwan ku ing sablang bage, kabang atyu ku ke busal yu. Subali mu kang Jesucristo at lalung-lalu na king kamatayan na king krus. Maina ku inyang dinatang ku kekayu, at gagalgal ku ing mabilug kung katawan king takut, at ing kanakung pamagsalita at aral, e la mibie kekayu king makayaman nang amanu ning kabiasnan tau, nune king patutu na ning Espiritu at upaya ning Dios. Uli na niti, e manalumpakan ing kekayung kasalpantayanan king kabiasnang tau, nune king upaya na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Alleluia, alleluia, alleluia. Aku ing sala ning yatu, ngana ning Ginu. Ing tutuki kanaku, e ya lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang babie-bie. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Ikayu ing asin ning meto yatu. Nung milako lasa ing asin, makananu pang ibalik ing kalat na? Ala nang kasilbian, miyugse na mu king lual king daramusakan da ring tau. Ikayu ing sulu ning meto yatu. E ya malyaring mipampanan ing siudad a makatalakad babo ning metung a bunduk. Alang manyinding sulu at kaybat takpan ya mu king metung a panakal. Bagkus, bibili re iti king tune nang tumpakan. Ba yang munye sala karing sablang atyu kilub ning bale. Makanyan ya namang sukat munye sala ing kekong sulu king arapan da ring tau. Ban keta, panakit da karing dapat yung mayap, paligayan de ing Ibpa yung atyu banua." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Viva Virgen de Lourdes! Viva Apung Lourdes! Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan ning Indung Virgen ning Lourdes. Panu pa ya yu pu, e ke pa pu pekabatak kanita, bota e la pu miras piesta ring kekayu pung sound system, aku pung sangkanan yu at mesira la nya. Pota pu magtaka la reng tau Betis, at medyu maina ya pu yata gulisak ya mu ngeni. Sirya ke pu pota saki ya pu buntuk ya mung per king pamanintu na pung speaker. Kumusta kayu pu? I see many familiar faces. Aku pu, kilala yu ku pa. Pasensya na ko pu. Meyayat ku pung bagya, ne? Medyu sasakit pung bagya, e. Pero, e naman pu siguru, sasanting ku pa rin naman pu sigurung bagya, ne? Pasensya na pu. Kailangan ke talagang itas ing sarili ku pung bangku. Uling medyu kakarug ku pu ngeni, e. Uling, e ku pu expect makanini ko pu karakal sisimba pu keni, ne? Dakal pu siguru talaga malugud king kekatamung Indung Virgen. Palakpakan tayu pu pasibayu ing kekatamung Indung Virgen Maria. Pakilawe na mu pu ing kasiping yu. Lupa ya pung masala o lupa ya pung madalumdum ing kasiping yu? Nanu ya pu itsura pu ing kasiping yu? Ay, o, e na pu sasabian, e pu sasabian, ha? E pu sasabian. There is one interesting truth I observe. Miparagul tamu king kulturang ing lawe tamu king matuling a balat, sumpa. E pu makanyan? Ing lawe tamu pu king matuling a balat, sumpa. Inya dakal pu kekatamu pung Pilipino, ing magdili-dili da mung pangarap king bie ra, ing muti la. Our only dream, e man itang mikualta tamu, e. Sana lagu ku. At ing batayan tamu king leguan, sana maputi ku. Ngara pung makanyan. Nanu pung aus tamu pu kareng matuling a balat? Lawen yu pu ing kasiping yu. Ating aliwa tamu pung aus karela, reng aliwa aus da bangi, ne? Atin la pung aus makanyan, bangi, duluk la kanu reng matuling. Deng aliwa, nanung aus tamu karela? Nognog. Nanu pung buri nang sabian ning nognog? Sunog. Ibat ya pu, ibat king amanung sunog. Deng aliwa pu, negro. A negative connotation king Amerika pu, e yu pwedeng ausan makanini pu reng aliwa. Masyadu pung masakit karela ita. At oyni pa pu ing e tamu papansinan, pero matsura ya pu ing kabaldugan, nang aus tamu pu kareng matuling. Nanu pung aus tamu? Nanu ya? Baluga. Lon yu ne mu pu ing kasiping yu nung baluga ya. O, lon yu, maili kayu. Bakit? Ing lawe tamu mu pu king baluga, actually matuling. But literally, for the people in the highlands, especially deng king Porac, deng kapatad tamu pung Aeta, ing baluga, ing buri na pung sabian, maklak a buntuk. Ita pu ing buri na pung sabian ing baluga. Inya pin pu e tala sana ausan baluga pu reni. Uling ing kabaldugan pu karela, maklak a buntuk. They take it pejoratively and negatively. Nung kekatamu, para kekatamu, matuling mu, ing buri na pung sabian ita, matuling. Pakilawe pu ing kasiping yu. Lupa ya pung baluga, o baluga ya pu talaga ing kasiping yu. Kaya pin naman, meusu pu ing papaya soap. Ya pung fair, e ku pu balu, kanita inamin na pu kekami, apulu na kung banuang maglikas papaya, ngana pung Apung Fair, e ku pa balu nung meputi ne man pu yata ne, siguru 20 years ago na pu itang sinabi nang ita. Nanu pang meusu? Kojic, ne? Meusu ing Kojic, meusu ing sunblock. Pero nya pu misan, tikida ku pu rening aliwang kakaluguran pu king Boracay, pagumasdan ku pu reng banyaga king Boracay, deta pung foreigner. Ba, ngaku makanyan, king Boracay, nanu pung gagawan da pu reng foreigner? Nanu pung gagawan da? Mag-sunbathing la. Uling paniglon da ing kule tamu. Paniglon da pu reng foreigner ing kule tamu. E la pu mag-sunblock, nune mag-skin tanning la. Ing buri da pu rening foreigner, tuling la to reach that golden, shining golden skin. At akit tamu pu yan, e mu pu king pamagpalagu king kekatamu pung itsura. Ing masakit pu kanyan, dela tamu pu ing kustumbring ini, e mu king kekatamung itsura, nune agyang pang king kekatamung kapilubluban. We brought this culture into our hearts. Nanung e tamu buri? E ta na bisang lulwal. E mu itang e bisang magbilad, pero e ta na buring ipakit ing mayap. Detang atinan, e da buring palton, atin lang agyu. Retang ating talento, e ta na buring papakit nanung atin tamu. Detang aliwa, e no bisang lulwal, e no magpakit, e no sasaup, e mo ayasahan. Ayaw lumabas na parang siya, nung kailangan mo ay biglang nawala na lang. Boom, parang atin pung mituran yata kekayu ken. Kutang, ikayu pu ba, tatakut kayu king sala? Tatakut kayu? Lawan yu ne mu pu ing kasiping yu. Nanu pung aus wari keng tatakut king sala? Atin pung aus kareta pung nilalang a tatakut pu king sala. Lawan ye pu ing kasiping yu. Ing aus pu karela, aswang. Lawan ye pu ing kasiping yu. Nanu ya pu itsura ing kasiping yu? Bakit ko pu abanggit neni pung bage a reni? Nung tune tamung tau at e tamu pu aswang, at e tamu buring mibie-bie makanyan, nanung paganaka na ning Ginu ngeni kekatamu? Sabi na pu, "You are the light of the world." E mu ne man ibili ing metung a syudad at isalikut me king metung a bunduk, nganang makanyan, ing metung a sala, kailangan yang ipatung king tune nang tumpakan, ban makapung pamie yang sala king mabilug a pibale-bale. Anti nung makananu ikayu man ngana, ipaslag ye ing kekayung sala, ban deng manakit king kekayung kayapan, pasalamatan de ing Dios Ibpa yung atsu banua. Pasalamatan de ing Dios Ibpa yung atsu banua. Salang manibat king kapilubluban a ibat kang Kristo. O ini pu ing buri kung ikutang kekayu. Kutang. Ready na kayu pu keng kutang ku? Nanu pung klasing sala ing saslag karing bie tamu? Uling nung nanung klasing sala ing saslag king bie tamu, yang magdikta nung nukarin ya papunta ing bie tamu. Kutnan da kayu pu, kareng pung anak, nanu pung klasing sala ing papaslag yu kareng sarili yu? E na pu usu ngeni ing lulwal king bale, pane na lang magkulung deng dakal a anak. Nanung papaslag da king bie ra? Artificial lights, gadgets. Ala nong balu king tune bie king yatu. Deng aliwa naman, deni pung EMDC, nanu pung klasing lights ing papaslag yu pu king bie yu? Marlboro Light, Emperador Light. Kutang, potang magkasakit ka king bie mu, nanung klasing sala ing papaslag mu king bie mu? Dening klasing sala nga reni. Kutang, Potang magkasakit na ka king pamiyabe yu ning asawa mu, nanung sala ing papaslag mu king bie mu? Kareta ka bang patda sinde? Nukarin ka at nanung sala ing papaslag mu king bie mu? You look at this. These lights are too expensive, yet they are too cheap. Nanu pung buri kung sabian? Mal la reni nung sasaliwan, pero kagad la mu ring mako ing salang babie da king bie tamu. Keni ku pu bisang mas maging seryoso king kutang ku pu kekayu. Makananu tamung apalwal ing tune nang sala Kristo karing bie tamu? Ninu pu keni reng talasawa? Balang pikakarine yu reng asawa yu, a. Ninu pu keni reng talasawa? Okay. Tas yu pu. Okay, bala, pikakarine yu ing asawa yu. E ku ne man kutang nung ninu ing asawa yu. E ku rin kutang nung pilan la reng asawa yu. Sige. Kutnan da kayu pu ngeni. Kareng pung talasawa. Tapatan pu, a. Potang milingat kang galing aldo, kasiping ming asawa mu, dim light, abatsawan me itsura ing asawa mu, kalagu na, ne? Kasanting na, ne? Kutnan da kayu pu, feel me pa bang abayan ing asawa mu? O buri mu neng takpan ulu ning asawa mu kabang matudtud ya? Minsan e mu ne feel ing asawa mu, pero manatili ka pa mu ring kayabe na, e uling panamdaman mu pa ing lugud mu kaya, nune uling buri me pang luguran at pipilinan me pa mu ring luguran. E uling panamdaman mu, nune uling agyu me pa mu ring luguran. Ninu pu ring pengari keni? Magtas la pung gamat. O, kutnan da ko pung pengari. Kabang daragul la pu reng anak yu, kutnan da ko pu. Kabang daragul la reng anak yu, masyas no buntuk, e no biasang pasalamat, ingrato na la, kutnan da kayu pu. Potang daragul nong makanyan reng anak yu, feel yu pa bang sesen at lingapan deng anak yu? Minsan pu ali na't buri yu nang yugse ren, aminan yu man pu ali. Pero, mibangun ka pa mu rin para kaya. E uling panamdaman mu pa, nune uling pipilinan mu at agyu mu. E uling panamdaman mu, nune uling agyu mu. Ninu pu reng magobra keni? Ba, makwalta la ngan deni. Kabud na daratang ing pera karela. E la ngan magobra re. Adwang bage, matamad kayu, makwalta kayu. Na, ninu pu reng magobra keni? O yan, miragdag kayu, alam mu na. O, yan. Potang magobra ka't mibangun kang abak, feel mu pa bang magobra ka? Aganaka mu ing boss mu. Aganaka mu ing obra mu. O bisa na kang mag-resign. Minsan e mu na feeling gagawan mu. Pero pilinan mu, agyang e mu panamdaman, e uling bisa ka pa, nune uling pakiagyuan mu at agyu mu pa. Ninu pu reng estudyante? Kayabe ku pu ngeni kareni. Ninu pu reng estudyante? Ba, e la ta sisimba reng estudyante, ing talu yan, atsu la keni. Ikayung estudyante, kutnan da kayu. Potang mibangun kayung abak, tunug ya ing alarm mu, gisingan na kang ima mu, kutnan da ka, feel mu pa ba na bumangon para mag-aral? Minsan ali mu na. Alub mu namu, check me pa ing Facebook, sana kinalat ding Nipah virus, alang klase ngeni, nga mu. Tutu pu ali, anggang yaku pu makanyan, sana bumagyu ngeni, anggang summer. Uling e ku na panamdaman ing klase. Pero mibangun ka pa mu rin, e uli mu. Nune uli da ring taung kaluguran mu at uli nang ima mu. E mu pu makanyan. E pu uling panamdaman mu, nune uling agyu mu. Masanting pu siguru ing bie, lawan ya naman kung nanu ing agyu mu. Ali mu nung nanung panamdaman mu at buri mu. Lawan ya naman ing bie mu karetang agyu mu pang gawan. At palage ku pu dakal kaakit agyu mu pang gawan king bie mu. Atin ku pung, akuwentu ku pu misan, I think akuwentu ku pu king Santa Ines ini misan. De pung aliwa tau Betis, e da pu balu ini. Atin ku pung akilala kanitang adwa la, indiredus ku pu ne, pasensya na. Na pu panguwentu ing kwentu ku kekayu ne. Kekatamu mu ini ne. Patdan ye pa ing live, ali, biru mu pu. Atin ku pung akilala kanitang adwang misawa, misawa la pu. Makwalta la pu, makwalta kanita. Magnegosyu la pung poultry, atin lang apartment, atin la pung pale, atin la pung palayan, atyu ngan pu karela ing negosyu. At atin la pung anam a yanak. Atin la pung anam a yanak. At uli pu siguru mebisyu lang pareu, ilang misawa pu mebisyu la. Me-bankrupt ngan pu ing negosyu da. Mibagsak pu ing poultry, e no mekasali pasibayung manuk, apisali da ing aliwang gabun, uling mebisyu la. At ini pung misis, pagduda ne pu ing kayang mister na ating number 2, number 3, number 4. Binalak na pu makipagkawani king kayang mister. Memun ya pu kening bunsu, sabi na pu kening bunsu, "Nak," ngana, "e ku ne agyu i tatang yu," ngana, "mikawani na kami," ngana. "Mag-abroad na ku mu," ngana, at sabi na pung makanyan, "Pota makapag-abroad ku, pag-aral da kang college," ngana. Bali pu, nanung pakibat na nining bunsu? E ku pu mabibigla king pakibat na ning bunsu ne. Sabi na pu, pengulisak ne ning bunsu pu ing anak, ing ima. Sabi na pu nining bunsu kang ima, high school ya pu kanita. Sabi na pu nining bunsu, "Buwisit kayu!" Sorry pu, sinabi na pu yan, ha? "Sana pin mikawani na kayu, banta mipayapa ne ing bie ku," ngana. "Sana mikawani na kayu," ngana. "Maluat ku nang burian," ngana. King lugud na pu ning Apung Ginu, e la pa mikawani rening misawa. At pepasaup la pu karening pengari da, kareng apu da rening anak, ban makapag-aral la reng anam. Lon yu pu, nanung milyari pu kareng anam dang anak. Ita pung pangane, megaral ya pu San Sebastian College, Recoletos. Mekapakiasawa ya, atin ya pung aduang anak ngeni. Ita pung kadua, meyari ya pung nursing king Fatima Valenzuela. Board passer ya pu, mekapakiasawa ya, atin ya pung aduang asu. Ita pung katlu, ita pung kadua pala, accountancy, Assumption ya pu meyari, mekapakiasawa ya, atin ya naman pung aduang asu, kalupa ne pu itang katlu. Itang kapat, meyari ya pung nursing king San Beda College kanita. Board passer ya. At e ya mu pu board passer, meyari ya pung medicine king UST. At e ya mu pu meyaring medicine king UST, doktor ya pu ngeni king Australia, itang kapat. Ita pung kalima, meyari ya pung pharmacy king UST. Board passer ya, atin ya pung limang pusa ngeni. Ita pu palang doktora, atlu ne pu asu ngeni. At tatandanan ye pu itang bunsu. Ita pung bunsu, meyari ya pung college, at e ya mu pu meyaring college, meyari ya rin pung pamagpari. Maka-color green ya pu king arap yu pu ngeni. E ko pu papalakpak. Balu ku pu palakpak kayu e. Saguli kayung paglokuan e. Akalingwan yu tambing. Ita pung bunsu nga ita, ya pung minunang sinuku karing pengari na. Pero reng pengari na, reng pengari ku, e la pu sinuku. Pepasaup la, migpakumbaba la. Inya atsu ke pu ngeni. Inya atsu ku ngeni, e uli ku. Nune uli da ring pengari kung mibata at ikit da pa nanung agyu ra. E mu ing pwede. Pwede lang mikawani at panamdaman da nang mikawani. Pero siguru nung penusigan da ing panamdaman da, ala no ngeni. King bie masanting mu ring lawan, nung nanu ing agyu tamu pang gawan. E mu itang pwede tamung gawan. Nune nanu pang agyu tamung ipalual, nanung salang manibatan king kekatang kapilubluban. At anting pamupus, buri ke mu pung ipaganaka ining kanta na pu ning metung a sikat a banda kanita. E ku pu balu nung atatandanan ye pa. Ing lagyu na pu ning banda, Rivermaya. Ngana pu ning banda, Rivermaya. Ngana pu ning kanta na, basan ke pu nung agyu ye pung isundu kayari. Ngana pu ning banda, ituring ang iyong sariling tagahawi ng ulap sa kalangitang kulimlim, kampanang yayanig sa bawat nilalang, magigising ang lupang kulang sa dilig. Ikaw ang magsasabing, "Kaya mo 'to." Tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo. Sundu ye pu. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. O, pututan ta ne pa pu karin. Kekatamu ngan, gampang undap-undap ne mu ing sulu ning kekayung pamiyabe. Agyang pang undap-undap ne mu ing sulu ning kekang pamanyuyu king Apung Ginu. Agyang pang undap-undap ne mu ing sala king kekang pamibiebie. E ka makaing magalo, ba ne matda, sesen me. Uling e mu balu potang siniklab yang pasibayu, nanung milagru ing gawa na ning Ginu. Let your light shine to the world so that they will thank your heavenly Father. Amen. Talakad ta pu ngeni, ipasiag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upaya ing Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa tamung atsu banua, ban sunlag ing sala na ibat karing kekatamung kapilubluban at akit da ing kayang kayapan. Kabang atamung manalangin, Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban sumulung ing lugud king yatu, Ginu, aduan mi ing ipayabut mu karing tau ing maigit a pamanalastas at ganaka king metung at metung, at ing lalung malagwang pamanyaup karing atsu king pamangailangan, inya ngaming manalangin. Sa mu sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung mika maragul a hustisya king yatu, ipayabut mu karing gubyernu at karing opisyal pampubliku ing dinan dang lugal karing manimuna rang parasan at pondu ing para karing kapuspalad ning lipunan at ding alang obra, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung laganap ing kapayapan king yatu, ipayabut mu karing sablang bansa ing iwaksi ra no ring amanung mipnung sama at banta ning benggansa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ban mika migit a tula king yatu, ipayabut mu karing talatuki ning kekang anak ing ipakit da ing pamakiranakamayan at lugud king metung at metung, ing maging tapat la karing karelang pamikaluguran at masabal karing karelang komunidad, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban mika migit a kasalpantayanan king yatu, ipayabut mu karing kekang anak ing mibiebie la anting anak ning sala arapan mu, at king akakit da ring kaparang tau, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sulu mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang mag-ain kaniting misa, lalung-lalu na ing manimunang magdaun o sponsors ding pamilya da ri Mr. and Mrs. Del and Jenny Romero and family, ding pamisa karing karelang intensyon, ding anggang sasaup kaniting kekatang pamagfiesta, king makananumang paralan a yampang da, ding masakit at meangu na bie, manalangin ta king Ginu. Ngeni yapse tala pu ring sarili tang kapagnasan. King makapasubaling paralan, idaun tamu ing kekatamung panalangin para kareng kakaluguran, kareng kamag-anak at kapamilya tamung tinabang na lub king kekatamung pamilya, linaut lub king Apung Ginu, at linaut king pisamban. Antabayan no na sana ning Ginu, at pamatulan na la king karelang kalungkutan, at ituntun na la king dalan pabalik kaya, king keyang familia, at king keyang banal a kapulungan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. O Dios a Ibpa mi, Ipanalangin mi ing sunlag ya sa king mabilug a yatu ing sulu mu, kapamilatan da ring dapat ming mayap, ban ika ing pasalamatan da, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang kasaupan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, mananu na sanang iting tinape talakad binye mu para pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya, ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin papasyag mi la ring mayupayang dapat ning Anak mu, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, alang tuknang ami ngan pupuri. Pupurian da ka, O banal Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ba ning bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu Jesucristo atsu busal mi, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekaming banal a kasulatan at pipirasuan ning tinape, antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampon mayupayang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape ampon alak, kanita miyalilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulayi ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing kamasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka, Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie at likluk me king ligaya king wanan mu, angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi. Papasyag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu, i Jesus ya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan ning sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios, Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan mu kami king kapamilatan ning katawan ampon daya na, at gawan mu kaming metung namu king kasalpantayanan ampon lugud, kasanmetung nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono. Ibili mu la karing labi mi ring makapasnu a amanu, potang akakatagmu mi la king dalan ding kapatad ming magdili-dili ampon mangasira lub. Dinan mu kaming sikanan talakad kayantabe da ring kapatad mi, potang daralan lang kasakitan pauli ning kakaluluan at ning kalabisan ding aliwa. Bustan mung ing banal a kapulungan mu maging santungan ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan. Kanita maging dalan ya ban ing balang tau manatili yang mitmung kapanayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu, tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarin ning banua, nung nukarin kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga karin, kambe nang Maria, ing Nuan a Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol, ding martir at ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud at malingap kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan layun pisan metung a megpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakaluluan mu kami. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo i Jesucristo, ing lupa ning lugud at katapatan ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, kekatang mayayaus ban makirake king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Mayap a bengi pu karing sabla. Atyu ku pu ngeni arapan yu ban king lagyu na ning kekatang komunidad, ipayabut ku ing kapasalamatan karing sablang sasaup king kekatang pamagpiesta. Nanu man ing rake da, panaun, pibandian, kagiwan, o saup pinansyal. Karing mig-offer a pamie tamu karing masakit at makatua. Dakal pung salamat. At makanyan mu naman ing pamamie nang oras kekatamu ning kumbiradu tamung pari. Kaniti pung misa, pasibayu, masaya at makabaldugan pu ing pamananggap tamu king banal a misa. Inya amung gian, king lagyu na pu ning kekaming rektor, Father Fer David, at ing komunidad niting shrine keti Kabetikan, Bacolor, babie mi pu ing kapasalamatan kekayu king pamagsarya yu kekami, at lalu na king grasyang dinake yu karing kekong amanu king omilya yu ampon paganaka. Antimong tanda ning pamisapasalamat, palakpakan taya pu i Among Gian P. Sagom. Pasibayu pu, dakal a salamat at mayap a bengi pu kekayu ngan. Buri ke naman pung pasalamatan ing kekatamu pung rektor, i Among Fer. I Among Fer pu, ya pung kakung parish priest, anyang ume na ku pung lungub king seminaryo. Ya pu i metung kareng pekamumunang pari, siguru pu mumunang pari a migpakit pu king kanakung kagiwan. Yaku pu kanita ing mamuntukan kareng Knights of the Altar kanita. Karin pu king San Luis, sipunan ku pa pung malati kanita, inya pu magumpisa ku. Ya pu midalakit kaku palub pu seminaryo. At metung pu kareng pekamaragul ku pung inspirasyun. Anya pung maragul ya pa pu talaga kanita i Among Fer, melati ya pung bagya ngeni. Dakal a dakal pung salamat kang Among Fer. Palakpakan taya pu i Among Fer. At kalupa na pu ning paganaka kekatamu kaniting kanam a aldo ning kekatamung pamagnovena. Ganakan tamu sana bukud karetang bage gagawan tamu. Aduan tamu king Ginu na sana ipakit na kekatamu nanu la pa retang agyu tamu. At aliwa mu itang agyu tamu, nanu pa ing saup a kailangan tamung ibat kaya. Tutu, dakal tamu e agyu kening bie ngeni. Inya pin sa't lalapit tamu king Ginu, ban kapamilatan ning grasya na, midalakit tamu at ding sablang pakamalan tamu. At nung manatili tamung tapat, kalupa da ring pengari ku, e tamu akit, e tamu man balu nanung milagru ing malyari. E man king bie tamu, e mu king bie tamu, nune king bie da ring taung kaluguran tamu, deng taung sosopan tamu. At tandanan tamu, deng luluguran, aliwa mu pu ring kekatamung pakamalan. Deng taung luluguran, ila ring mangailangan king kekatamung lugud. Ila ring taung anggiaman e kalugud-lugud, ila ring dapat at kailangan luguran. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis, at gagawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu keng magdalang kaligtasan at tula king mabilug a yatu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sa ning kapaldanan karing kekayung karamdaman at kapakibatan karing sabla yung pekamalalam a kayadwanan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios. Viva Virgen de Lourdes! Viva! Viva Apung Lourdes! Viva!